Kay Rala Xanana Gusmão tuir julgamentu iha Tribunál Distritál Oekusi, nu'udar testemuña ba kazu Topo Honis. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão tuir prosesu julgamentu iha Tribunál Distritál Oekusi, hanesan testemuña ba kazu Topo Honis, ne'ebé deskonfia eis-padre Richard Daschbach komete kazu abuzu seksuál ba labarik minoridade. Kay Rala Xanana Gusmão hafoin fó testemuña ba kazu Topo Honis hateten, buat hotu la'o di'ak, maibé nia labele ko'alia barak tanba segredu justisa. Ha'u dehan katak la'o di'ak, ha'u labele fó sai deklarasaun tanba ne'e segredu justisa. Buat sira ne'ebé husi advogadu sira husu, husi prokuradora, husi juís, ha'u buka responde, tuir sira ha'u hatene, ne'ebé ha'u dehan katak la'o di'ak, la'o di'ak, mas ha'u labele fó sai buat ne'e segredu justisa. Pergunta sira mak. Ha'u la lori be kontadór be, pergunta ida ha'u halo nune'e, halo nune'e. Ha'u halo tiha, oras tolu ne'e ha'u atu lembra pergunta sira ne'e, ne'e só ita-boot maka bele halo ne'e, ami-nia segredu justisa, segredu justisa. Deskulpa. Antes ne'e, Xanana Gusmão afirma ona katak nia prezensa la halo intervensaun ba prosesu judisiál, maibé hakarak akompaña hodi hatuur justisa ho loloos. Iha biban ne'e, Padre Hermínio Fátima dos Santos mós marka prezensa, inklui labarik sira husi Topo Honis. Julgamentu ba kazu ne'e lidera husi juís koletivu Judith Pamungkas, Hugo da Cruz Pui no Evangelino Belo, no mós Ministériu Públiku reprezenta husi Matias Soares. Eis-padre Richard Daschbach hetan asisténsia legál husi advogadu Eusébio Guterres, Miguel Faria, Pedro Aparício, inklui advogadu rua seluk. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.